Hello, Hello, hello. Sadi. Kamu lại mana? Abo ko tam sana beri. Nè. Beri. Tabung ni ozara tamang baiknya sai malia kajak la kajak beri mangsi bisibat karo hnei abo hai mangsi khnai tong siwo sana bo akai kya jespan bidibo khlai phuntil lasina dengbalia haini haini nukta jabka santo devon ma bai menu kati pra khari thangai jabka bongni parangkai borok para kasina beri para egno abo bisram komtom sai tai o purnya bo sing sana musungo o menu kati pra no bo sing sana musungo o purnya nung an bidio nai tong hangkai nung wan sugui nai di nung bihia jungma engka phaltu beri azaria nung lasina dengye diba bahai ke sulo bosni cerai tuyui nung osla belai khari thangnani wan sukna nini noko satongo busai tongo kicha phana wan chungmani krida nini busa bo bo haing tong ta bo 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 hayo klai tong nung wan chukui ne de tam lasina dengye de buji nu ge de no bui bo ba ke manjak na jes jak phan tong de baira phana thani je jak phan khari tong de bolong phan tong de na manjak nai bile tangi hingkai dabuni jugo yok gen na tai jiboni buji nu ge de ba ke manjak tong ab hanan kiriya de ba he khari thangman nu tai osla no sana mu sungu nini boya se ate plus ne ko nini dabo hamjungani jora ya dabo nung ba ke buni bihi bisa busana tuyi nung khari thangman nung kisa phano gen kiri khede nini chera hinga chera nini sago lasimani kiri de ale nukjana belai lasika dabu nukjage nung bahai tongnai ba ke kok sanai nung kisa phano lasia de I wana kha hinkai tabuni bagi video asu jarati jang sito malai pnai singte kaisa next video onar bo wai kok bro ustri facebook page te tam sana musung nar bo kok san mano bukhani kok share khlai mano nong tam problem tong nong problem no sing jatna nai tui kare oi sing jatna video slami phunung nai aboni bagi sawo o buchla bai o burnya jes akon nukhai rombui toni di ni saka burni bongni family ta bongni jai gusti rao aba ge rombui toni jes akon nukhangkai chini facebook page bo tamung nukhangkai test klari di manja khangkai obna sana musung tai tam sanai aba ge sawta